Kev tuaj mus plob yog ib qho chaw uas lom zem tshaj plaws, kuj yog ib qho lom zem thiab kuj yog ib qho sab heev, vim tuaj nce roob nce hav. Tab sis yog thaum pom tsiaj uas tua phom nrov pig poog lawm, qhov ntawd yog ib qho chaw lom zem thiab ib qho chaw cia siab ntawm peb cov txiv neej Hmoob. Yog li ntawd txawm yuav deb npaum li cas los peb yuav tau ntoj yuav tau thuv tuaj mus ua si li. Vim yog nco nco txog peb lub neej Hmoob uas poj ua tseg yawm ua cia yav ntuj thaum ub xwb tiag tiag kwv tij neej tsa. Ua tab tom tseem ua nqaj ua nqug pem sab tid tuaj, tsis paub tias yog aub caum tus tsiaj dab tsi li, vim rau qhov tias koj ob tug tsa uas nws txhaub tuaj mus raws cov hav zoov sab tid tuaj mus xwb, aub kuj tseem ua nqaj ua nqug ua loj ua lug rau ub rau no, tab sis tsis paub hais tias yog caum tus tsiaj dab tsi. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws npaj siab saib mus seb uas txog thaum sawv daws tua tau los yog hais tias sawv daws uas caum los dhau seb yog tus tsiaj dab tsi. Sab tiag tiag no, sawv kev txog sawv qhi xwb. Hav zoov loj loj xwb lauj, yog nws caum nws tus tsiaj dab tsi li. Sab tiag tiag, lom zem tiag tiag thiab. Tuaj lauj, tuaj nrad lauj. Caum ib hnub, laib ib tug npua teb na. Tus no yog tus kaum foob os, tus no. Caum ib hnub, tus no twb yog 1 moos 2 moos ne. Tuaj tua laib ib tug. Npua teb nto kiag. Cas kwv tw tus thiab? Aub tom los? Aub tom los? Aub nom. Puas raug? Raug los? Poob tau mus khawb. Loj tas zog. Loj tas zog. Rau qhov twg? Tes thiaj qab plab. Nkauj tas zog. Tes tshee tshee, tes muag muag. Poob thav los xwb, muag tseem co co. Soj, nqa kiag saib ho, nqa saib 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 no ho. Thaij yog, thaij raug sab tes thiab raug lub plab los. Los tuaj nag, plaub tsib tus nag no thiab laib tus nraj no. Laib plaub tsib tus nag, tus nraj ko los? Nqa los saib, nqa saib saib. Yog tab tom los txog ntawm no, tau ib tug lau nraj dawb thiab ntawm no na. Ib tug tag kis twb ua tseev cia tshuav ib tug thiab tau ib tug nas thiab. Nas coob tas zog los? Cov nas no cov nag hmo caum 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 ntag cov nas no. Ntshe tib neeg nyiam noj ntag ntawm no. Los mus rau ntawm no, tseem tshuav sab ncej puab nyob rau ntawm no, tseem txhoov sab ncej puab thiab ntawm no na. Lawv txhoov nqaij rau ntawm no, lawv yuav pib sam sim noj lawv rooj mov nyob rau ntawm no thiab. Rooj mov ntawm no yog ib rooj mov uas ntxim qab kawg nkaus, muaj nqaij ci nqaij hau nrog tib si thiab. Lawv sawv daws yuav noj kom tau yam lom zem tshaj plaws nyob rau ntawm no. Tam sim no lawv noj lawm ntag na. Lawv pib noj kiag tam sim no lawm ntag. Tseem ua plig tso thiab no. Tuaj yog zoo deb li ntawm no mas yuav tsum tau ua plig pauj tim tswv teb chaws thiab no. Tuaj deb li ntawm no yog yus tuaj yos deb li ntawm no yog tsis ua li ntawm no tsis tshua tau luag heev no. Qhov ntawm no lauj kaub nqaij hau qua roj ntab nplos daj rhuv li ntawm no. Cov tom no yog cov nqaij ci, pawg nqaij ci. Ho lauj kaub ntawm no lauj kaub mov nplaum ntawm peb Hmoob ua ntawm teb nplej nplaum li peb Hmoob hais thiab ntawm no na. Tib tug xwb yog. Laib ib tug, cuab tuaj laib ib tug. Tuaj tib tug xwb, tus laus xwb. tuaj yog. Ntsuab ntsuab los siv kawg. Tuaj li no, ok, ntsuab ntsuab. Tus lau los, tus lau yog ntsuab.